Learn Spanish with Rapunzel. Part 2, narrated once in English, and once in Spanish. Aprende español con Rapunzel. Parte 2, narrada una vez en inglés, y una vez en español. There was once a couple, who longed to have a child. Había una vez una pareja, que ansiaba tener un niño. Years passed, with only the two of them. Pasaban los años, y estaban ellos dos solos. At last, it seemed, that their wish would come true. Por fin parecía, que su deseo, se iba a hacer realidad. The wife would soon have a child. La mujer pronto tendría un niño. In their bedroom, there was a small window, offering views, of a beautiful garden. En su alcoba, había una ventana pequeña, cuyas vistas daban a un hermoso huerto. In which were found, all kinds of flowers, and plants. En el cual se encontraban toda clase de flores, y plantas. It was, however, surrounded by a high wall. Se hallaba empero, rodeado de una alta pared. And no one dared to go into it, because it belonged to a witch. Y nadie se atrevía a entrar dentro, porque pertenecía a una bruja. One day, the woman was standing by this window, and looking into the garden. Un día, estaba la mujer a la ventana, mirando al huerto. When she saw a bed, which was planted with rampion, Rapunzel, En el cual vio, un cuadro plantado de ruiponces, raponchigos. and it looked so fresh, and green, that she felt a craving, to eat it. Y le parecieron tan frescos, y tan verdes, que sintió antojo por comerlos. Her desire increased day by day, and, as she didn't know how to satisfy it, Creció su antojo de día en día, y, como no ignoraba, que no podía satisfacerle, she became sad, pale, and sickly looking. comenzó a estar triste, pálida, y enfermiza. Being worried, her husband asked, Preocupado, el marido le preguntó, What's wrong, my dear wife? Oh. she replied. ¿Qué hay de malo, mi querida esposa? Oh. Le contestó, If I can't eat some of the rampion, which is behind our house, I will surely die. Si no puedo comer ruiponces, de los que hay detrás de nuestra casa, me moriré de seguro. The husband, who loved her a lot, thought to himself, el marido, que la quería mucho, pensó para sí, Before I allow my wife to die, antes de consentir, en que muera mi mujer, I will bring her some of the rampion, and it is God's will, what then happens. le traeré el ruiponce,
y sea lo que Dios quiera. At dusk, he jumped the wall into the garden of the witch. Al anochecer, saltó las paredes del huerto de la bruja. Quickly grabbed a handful of rampion, and took it to his wife. Rápidamente, cogió un puñado de ruiponce, y se lo llevó a su mujer, who immediately made a salad of it, and ate it, with an enthusiastic appetite. que hizo enseguida una ensalada, y se la comió, con el mayor apetito. But it tasted so good to her, that the next day, she longed for it 3 times as much, as before. Pero la supo tan bien, que al día siguiente, lo deseaba 3 veces más, que antes. She couldn't have rest, if her husband didn't go once more, into the garden. No podía tener descanso, si su marido, no iba otra vez al huerto. The man returned, to the witch's garden, for more rampion. Rapunzel. El hombre regresó al jardín de la bruja, por más ruiponces, raponchigos. But this time, the witch saw him. Pero esta vez, la bruja lo vio. How dare you? Said the witch. ¿Cómo te atreves? Dijo la bruja. Come into my garden, and steal my rampion, like a thief? A venir a mi huerto, y robarme mi ruiponce, como un ladrón? You will be punished. Serás castigado. Ah, Answered he. forgive my audacity, for I have done it, out of necessity. Ah. Le contestó. Perdonad mi atrevimiento, pues, lo he hecho por necesidad. My wife has seen your rampion, from the window. Mi mujer, ha visto vuestro ruiponce, desde la ventana. And she craved it, in such a manner, Y se le ha antojado de tal manera, that she would have died, if she had not got some to eat. que moriría, si no lo comiese. Softening her anger, the witch then said to him. La bruja le dijo entonces, deponiendo su enojo. If it is, as you say, take as much rampion, as you like, but on one condition. Si es así como dices, coge cuanto ruiponce quieras, pero con una condición. You have to give me the child, that your wife gives birth to. Tienes que entregarme el hijo, que dé a luz tu mujer. She will lack nothing, and I will care for her, as if I were her mother. Nada le faltará, y le cuidaré, como si fuera su madre. Though pained, the husband consented. El marido se comprometió con pena. Not long after, the man and his wife had a baby girl. Poco tiempo después, el hombre, y su esposa,
tuvieron una niña. The witch came, and took her away. La bruja llegó, y se la llevó. The witch gave the baby girl the name of Rapunzel, which means, rampion. La bruja puso a la niña el nombre de Rapunzel, que significa ruiponce. Rapunzel was the most beautiful creature that had ever been under the sun. Rapunzel era la criatura más hermosa que ha habido bajo el sol. When she was 12 years old, the witch shut her into a tower, which lay in a forest. Cuando cumplió 12 años, la encerró la bruja en una torre, que había en un bosque. The tower had neither stairs, nor door, but only a little high window. La torre no tenía escalera, ni puerta, sino únicamente una ventana muy pequeña, y alta. Every day, the witch came to see Rapunzel. Cada día, la bruja venía a ver a Rapunzel. When the witch wanted to enter, she placed herself beneath it, and said, Cuando la bruja quería entrar, se ponía debajo de ella, y decía, Rapunzel, Rapunzel, let down your hair. Rapunzel, Rapunzel, deja caer tu pelo. Rapunzel had magnificent, long hair, fine as spun gold. Rapunzel tenía unos cabellos muy largos, y hermosos, y tan finos, como el oro hilado. As soon as she heard the voice of the witch, she untied her braid. Apenas oía la voz de la bruja, desataba su trenza. And let her long, golden hair, fall out the window for the witch to climb up. Y dejó caer su largo pelo dorado por la ventana, para que la bruja pudiera subir. One day, a prince was walking past the tower. Un día, un príncipe se paseaba junto a la torre. He heard such a sweet and soft song that he stopped to listen. It was Rapunzel. Oyó un cántico tan dulce y suave, que se detuvo escuchándole. Era Rapunzel. The king's son had wanted to enter, and looked for the door of the tower, but could not find it. El hijo del rey hubiera querido entrar, y buscó la puerta de la torre, pero no pudo encontrarla. He returned home, but the singing had touched his heart in such a manner. Regresó a su casa, pero el cántico había penetrado su corazón, de tal manera that he went every day into the forest, to listen to it. que iba todos los días al bosque, a escucharle. Once, when he was thus standing behind a tree, he saw that a witch came there. Una vez, mientras que oculta bajo un árbol, vio que llegaba una bruja. And he heard her say, Rapunzel, Rapunzel, let down your hair. Y la oyó decir, Rapunzel, Rapunzel,
Deja caer tu pelo. Rapunzel let her hair fall out the window, and the witch climbed up. Rapunzel dejó caer su pelo por la ventana, y la bruja subió. If that is the ladder, by which one climbs, I want also, to try my fortune, said the prince. Si es esa la escalera, por la cual se sube, quiero yo, también probar fortuna, dijo el príncipe. And the next day, when it began to grow dark, he approached the tower, and said. Y al día siguiente, cuando empezaba a anochecer, se acercó a la torre, y dijo. Rapunzel, Rapunzel, let down your hair to me. Rapunzel, Rapunzel, suéltame tu cabellera. Immediately, the hair fell down, and the king's son climbed up. Enseguida, cayeron los cabellos, y subió el hijo del rey. At first, Rapunzel was frightened, when she saw a man enter. Al principio se asustó Rapunzel, cuando vio entrar un hombre. But the king's son began to talk to her, with the utmost kindness. Pero el hijo del rey comenzó a hablarla, con la mayor amabilidad. With this, Rapunzel's fear disappeared. Desapareció con esto, el miedo de Rapunzel. The prince and Rapunzel talked for a very long time. El príncipe y Rapunzel hablaron por un tiempo muy largo. He asked her if she wanted to marry him. Él le preguntó si quería casarse con él. Rapunzel saw that he was young and handsome, she thought to herself. Rapunzel vio que era joven y guapo, pensó para sí. I loved him much more than the old witch. And she said, yes, to him. Le querré mucho más que a la vieja bruja. Y ella le dijo que sí. I would very much like to go with you, but I do not know how to get down. De buena gana me marcharía contigo, pero ignoro cómo he de bajar. Every time you come, bring me some silk cords. Siempre que vengas, tráeme cordones de seda. By these, I will make a ladder, and when it is sufficiently long, con los cuales iré haciendo una escala, y cuando sea suficientemente larga, I will descend, and you will take me on your horse. bajaré, y me llevarás en tu caballo. They agreed that he should come every night, for the witch came by day. Convinieron en que iría todas las noches, pues la bruja iba por el día. The witch did not suspect anything, until once, Rapunzel said. La bruja no sospechó nada, hasta que un día, Rapunzel dijo. Tell me, Grandma, how is it that it makes you so long to climb up?
Dime, abuelita, ¿cómo es que tardas tanto tiempo en subir? While the king's son is by my side in a moment. Mientras el hijo del rey llega en un momento a mi lado. Ah, mischievous thing. replied the witch. What is it that I hear? Ah, pícara. Le contestó la bruja. ¿Qué es lo que oigo? I thought I had hidden you from everyone, and you have deceived me. Yo, que creí haberte ocultado a todo el mundo, y me has engañado. In her anger, she grasped Rapunzel's beautiful locks. Cogió encolerizada los hermosos cabellos de Rapunzel. Gave them a couple of turns around her left hand. Los dio un par de vueltas a su mano izquierda. And taking a pair of scissors with the right, and snip, snap, cut them off. Y tomó unas tijeras, con la derecha, y tras, los cortó. The beautiful braids fell to the floor. Las hermosas trenzas cayeron al suelo. And her fury was so extreme, that she took poor Rapunzel into the desert. Y llegó a tal extremo su furor, que llevó a la pobre Rapunzel a un desierto. Where she condemned her to live in misery. Donde la condenó a vivir en la miseria. The same day that the witch discovered Rapunzel's secret. El mismo día en que descubrió la bruja el secreto de Rapunzel. She took the tresses that she had cut, and secured them to the window. Ella tomó los cabellos que se había cortado, y les aseguró a la ventana. When the king's son came, and said, Cuando el hijo del rey vino, y dijo, Rapunzel, Rapunzel, let down your hair to me. he found them hanging. Rapunzel, Rapunzel, suéltame tu cabellera. Los encontró colgando. The king's son ascended, but he did not find his dearest Rapunzel. El hijo del rey subió entonces, pero no encontró a su querida Rapunzel. He found himself face to face with the witch, who looked at him wickedly. Él se encontró cara a cara con la bruja, que lo miraba con malicia. Hello. She said mockingly. You have come to seek your little darling. Hola. Le dijo burlándose. Vienes a buscar a tu queridita. But, the bird, is no longer in its nest, and will sing no more. Pero, el pájaro, no está ya en su nido, y no volverá a cantar. They have taken her from her cage, and your eyes will see her no more. Le han sacado de su jaula, y tus ojos, no le verán ya más. Rapunzel is lost to you,
You will never find her. Rapunzel está perdida para ti, no la encontrarás, nunca. The prince felt a most profound grief, and in his despair, he leapt from the tower. El príncipe sintió el dolor más profundo, y en su desesperación, saltó de la torre. He was fortunate not to lose his life, but the thorns into which he fell pierced his eyes. Tuvo la fortuna de no perder la vida, pero las zarzas, en que cayó, le atravesaron los ojos. He began to wander blind through the forest, eating nothing but roots and herbs. Comenzó a andar a ciegas por el bosque, no comía más que raíces y hierbas. And doing nothing but lament and mourn the loss of his dear wife. Y solo se ocupaba en lamentarse y llorar la pérdida de su querida esposa. He roamed like this for some years, in utter misery. Vagó así, durante algunos años, en la mayor miseria. Until he finally came to the desert, where Rapunzel lived, in constant anguish. Hasta que llegó al final, al desierto, donde vivía Rapunzel, en continua angustia. He heard her voice, and thought he recognized it. He went straight up to her. Oyó su voz, y creyó conocerla, fue derecho hacia ella. Rapunzel recognized him, and fell on his neck, and wept. Rapunzel lo reconoció, y cayó sobre su cuello, y lloró. The tears that hit his eyes returned them to their former clarity. Las lágrimas, que batearon sus ojos, les devolvieron su antigua claridad. And he could see, as before. Y volvió a ver, como antes. He led her to his kingdom, where they were received with great joy. La llevó a su reino, donde fueron recibidos, con grande alegría. And they lived happily, and contented, for many years. Y vivieron, muchos años dichosos, y contentos.